Hello, duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten The Chin Hill Post in nan kutnem ka lo kai sal. Tuiṭum thuthang hlawm awk dingmi pawl kan sim awk hlanah channel in subscribe saktu pawl parah lungawinak tampi ka nei ih, in subscribe hrih lotu pawl khal in subscribe, like le share nak te thawn in rak bawm cio dingah ka run lo ngen thar sal. April ni 17 thuthang hlawm awknak kan nei sal ding. Kan thuthang hlawm awk dingmi pawl: NATO cun Ukraine cu drone le sumpai in bawm dingah a tiam aw. TNLA in Min Aung Hlaing ih cozah a thlawpnak cu TCSN cun nasa tein an dokalh. Thailand Myanmar thawn pehtlaih awknak lilawnpi number 2 ih ralhrang drone hmang ih donak ah ralhrang pahnih hriampi an tuar. Ritsi phurtu Myanmar mi India ram Aizawl khuapi ah an kai ti pawl an si ding. Kan thuthang a thawk ihsi cem tiang duhsaknak te thawn in rak thlirsak in rak ngaisak sal cio dingah in thlirsaktu mipi ka lo ngen sal. Kan thu ah kan lut ding. NATO cun Ukraine cu drone le sumpai in bawm dingah a tiam aw. NATO member ram pawl in Ukraine cu ralkap humhimnak lam bawmnak tam sin pe dingin an lungkim hnu, drone 120,000 hnak ih tam an pek ding thu le euro tangka in million 300 khal an pek ding thu theih a si. Relkhawmnak cu Germany ram Berlin khuapi ah tuah a si ih, NATO Secretary General Mark Rutte le Germany, British le Ukraine ramkulh Defence Minister pawl an tel ti a si. NATO Secretary General cun leilungpi hmun dangdang ihsin humhimnak lam ih bawm ṭul an karh sinsin ko nain Ukraine thu lai hi cu hawisan theih mei thil a si lo, tiah duhsak zetin a rel ti a si. Tuikum sungah hin British lam khal in drone 120,000 hnak ih tam an pek suah ding thu a phuang ih, cumi ahcun do awknak le thlingthlatu drone pawl khal an tel ding ti a si. Germany cun a hlannak ihsi kilkhawi theimi long range drone pawl leinak dingah Europe tangka in million 300 bawmnak a pek ve ding thu khal a phuang ve. Khatlam ah Russia in ramdang ralkap pawl khal a hmang tiin an sim. A tlangpi thu in Cuba ihsin ralkap thawngtel an tel a si tiin thuthang hram pawl cun an tarlang. Culeiah Russia cun Saklam Korea le Africa ram pawl ih ralkap pawl cu a ralkap thazaang titamtu an si tiah theih a si. Leitlun huap dinhmun zoh tikah leitlun huap rampi pawl karlak ih zuamawknak cu a ṭhangso vivo ih, cumi cun leitlun huap remdaihnak hrangah thinbangnak a suahter sinsin. TNLA in Min Aung Hlaing ih cozah a thlawpnak cu TCSN cun nasa tein an dokalh. Ta'ang Civil Society Network, TCSN cun Ta'ang National Liberation Army, TNLA in Senior General Min Aung Hlaing ih kaihhruaimi cozah thar an cohlan thu a thanmi cu nasa zet in a dokalh. TCSN cun mani April ni 16 ah khan TNLA ih cangvaihnak cu Ta'ang khuatlang pumhlum ih ramkhel dinhmun a langter lo ih mipi ih beiseinak thawn a kalh aw tiah a phuang. Culeiah TCSN cun a hleice in dothlengnak ih teltu CDM hnaṭuantu pawl, ram le miphun hrang nunnak liamzotu ralkap pawl le hriamtuartu pawl ih hmailam hrang ih dilnak pathum a nei ih dothlengnak lamzin ih kirsal dingah forhfialnak khal a nei cih ti a si. Cule TCSN cun rampi zalennak, rampi din theinak dingah mipi pawl thawn hna kan ṭuan tlang ding a ti bet. Culeiah TNLA ih thuneihnak hmun Meingaw khuapi ih tlawnginn pakhat khalah TNLA in SAC ralhrang a cohlannak cu an dokalh thu tlangzarhnak an nei ti a si. TNLA hin SAC ralhrang hnen sunlawihnak capi a kuat hlan Kawl titoih puai thlen hlan te ah khan TNLA hruaitu hrekkhat cu Tuluk ram thawn an tong aw ih Naypyidaw ih cozah thar cohlan ding thuhla pawl an relkhawm tiah thuthang theih a si. Thailand Myanmar thawn pehtlaih awknak lilawnpi number 2 ih ralhrang drone hmang ih an donak ah ralhrang pahnih hriampi an tuar. Karen ramkulh Myawaddy ih Thailand le Myanmar pursum leilawnnak ih pehtlaih awknak lilawnpi number 2 kiang ih SAC ralhrang pawl cu Karen National Union, KNU ralkap pawl in mani April ni 16 ah khan drone hmang ih an donak ah ralhrang pahnih hriampi an tuar, tiah Thailand AEC thuthang hram cun an tarlang. Thailand le Myanmar pehtlaih awknak lilawnpi number 2 timi SAC ralhrang pawl kilkhawinak hmun le Myawaddy kiang tlangmual ih ralkap ralthuam kilkhawinak hmun pawl cu KNU cun a do ih, cutin thla tampi hnuah khuapi sung pawl cu a hmaisa bik hrang a do thok sal a si, tiah theih a si. Do awknak ruangih a kumkum ih an rak khar zomi number 2 lilawnpi le ramhnen thawn pursum leilawnnak pawl cu ong sal dingih an timtuah vekin April ni 2 ah khan an rak ong thok ih cutin Myawaddy, Kawkareik, Asia zinpi tluan pawl ahcun SAC ralhrang cun check gate tam zet a tuah ih ralhrang thazaang khal tam nawn a ret, tiah mawtaw pu ṭhenkhat pawl cun an rel thu khal theih a si. Ritsi phurtu Myanmar mi India ram Aizawl khuapi ah an kai. Excise and Narcotics Department cun April ni 15 zinglam nazi 11 le minit 40 ah khan Aizawl khuapi Falkland veng ih Falkland Park kiangah methamphetamine kg 10 le gram 21 cu a neitu tiih puhmi pahnih Zakaria Hussain kum 28 Assam mi le Taj Uddin kum 25 Assam mi si ih Salo cu an kai tiah theih a si. Cuihsin methamphetamine phurnak hrang ih an hmanmi Maruti Wagon R car reg number AS01FG 7776 khal hrensak hngal an si ti a si. Cun hi case an zingzoi vivonak ihsin Myanmar ihsin hing methamphetamine kengluttu pawl hi Lalnunziri kum 38, Chuankima Khawmawi Myanmar mi si ih Salo cu mani April ni 16 zanlam nazi 4 le minit 30 ah khan Aizawl Khatla veng ah an kai ngah ti a si. Cule methamphetamine phurhfehnak ding ih rak bawmtu Vanlalrintluanga kum 27, SO Zokhuma H number B1B1, Amveng South, Aizawl mi si ih Salo khal nazi 7 ah khan an kai ngah ve lala ti a si. Cule methamphetamine Pula ah biakawknak hrang ih an hmanmi mobile phone panga khal an kaihmi pawl kut ihsin an lonsak cih ti a si. Cuihsin an mi kaihmi pawl hi Section 21C of the Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act 1985, NDPS Act hmangin thubuai tuahsak an si ih Special Court NDPS Act Aizawl ah hruai hngal an si thu khal theih a si. Court ah thiam lo an cang a si cun kum 10 ihsin kum 20 sung thawng an thlak hlei ah sumpai lam khal in India ting 1 ihsin ting 2 tiang kuan ding ih hrem thei an si thu pawl khal theih a si. Tuiṭum thuthang kan hlawm awk thei sun cu hiti hi si leh phot sehla, duhsaknak te thawn in rak thlirsak in rak ngaisak ṭheutu mipi nan zate parah tampi ka lungawi. Pathian in rem in tihsak vivo a si le thuthang thar thawn kan tong aw sal ding.